jadi dihita nabar lega-lega tutur. Nakaningan di bajawon ni pamorota marka pusunggu tolu uduran mahita hula-hula na boso. Nabar jolo mai siahan gultom do sinaga inarakku marsiatura mahita. Siahan asa dapo urutan na siahan sama tu siahan. Nga gultom nga imate jadi iya marsigeseran inarohakku dos marohet tanamar lenggal-lenggal tutur taringo hata ni barbuibir sisara hata mahita te tapasama isi mahita dos rot tapasaton hata barbuibir narohakku siakangam mate Tarsono do dihita ka hula-hula na poso na marlegal-legal tutur. Parjolo man non, siya-siya parjolo hamdungi gultom sinaga. Durmay madok hata, tar asados rohata. Aido, asa tadahita. Olo asa etarida do di harorotta. Nyoma. Jadi inaro aku diamu dongan hula-hula na poso. Pas keson na dokon ni dongan si seda-seda meita madohata. Jadi oke. Mau lihat. Jadi madok mau lihat matutu ita tutu atta nama tua ala digonggomi do sude akka perjalanan ningolutta dihamupe akka pamuruan nami hipas-hipas samu dapot nami ditongani alaman ni jabutta songoni nang hami ro sian dua nadao madapot to kamu hipas-hipas do hami tujulan nyarion marpangi dua hami tuata asa toktong di bagasan hahi pasok kita dinalao menguduti akka ngulu-ngulutta siapa hari songoni nang dihamu paparan ni among burukku na burjon naong jumolo di alap tuata di tiki-tiki nok salpui di baik kamu matutu sadarion ada nago lao pasik kopon na patadahon naong marnono do amang burukon las rohan nami songok hula-hula muna hami hula-hula na poso siaan diaka hasadan ni rohamuna diaka las ni rohamuna dinamang ulahon ulaw sadarion toktong do hami mangido tutuata di ari-ari na nang mangihupe di sadani rohamuna toktong do mar tangyak kami anggiak matutu lamdos tahi do rohamuna dinamar hamarangi do dinamari boto laho padenggaton manangna asaboy totong hubungan keluarga besar Opu Pinsen dengan jala sonang dame nasihat debataima totong songgop tu hamunabe jadi ito takas do boto parsuryomu takas do boto akalungun ni roham molo tuksongoni pe akka nadapokmu di dalan ni pangulommu molo hami siak pula ulam ito donon nami do mekkel mau una pola bisa ingo akka nasal pui molo tuppe hudoko sonari amang buru na buru di tikilas ni rohamunaon akdang na mga rukari sidang olok kami daw alai ima tutu tikina dang bui upasatami ito songon ada nami tu bere nami hela nami mungkin di hari-hari naudi nadengkan
Nabuhi may akka patol hasot tasudi akka sinakak ni roha. Jadi las disod dodonok kutu amang buru las disom maharoro nami songon hula-hula pahopu. Hula-hula ni si Jimmy berenami ama Gwen. Molo tuppe seson buru nami uhilala di akka tiki dodo akka persyaratan ni akka namasan wae ngoddo banda subui uhilala ro buru nami. Jadi ami pe banget tu si dodiksi. Jadi itu saya bermau totong ma iring-iring akka bereki paupuki di tiki di sisa-sisa ni ngulumo. Pos doro anami boido ulaono mui lakahono mui tujuan nyarion. Songok kami keluarga besar ula-ula merasa donya kehilangan kami to alai songonima namasa songonima nabui jalota. Jadi iba nabui terpasata itu itu. Dia mau pihak kanamar dongat tubuh amang buru nami lasroa nami boy dengan ulaonon ni pertuaon ni amang buru nami on. Nyan dangabala di sakak roha songonon ulaonon alai dia kala namasa di area-area naksalpu songonima jo nabui ulaonon ta ulaonon muna. Tujuan nyarion marpangiduat daw tuamu amang buru tung iring-iring kamu ma akka lain namion. Dua kai boto namion akka naposo dopion. Akka rabba naposo dopion. Jada pos doro anami nabui do tugu-tugu muna nasida tuaka ulaon-ulaon na mangiut baik di paradatan maupun di hubungan-hubungan sosial. Jadi tungna apala posiat doro anami tuamu amang buru. Jadi ima nabui pasaton nami holanido si donon nami sehadina ito bae maho si Horus nalubi si Goi nalonga homa si akangan di peparan ni daupu namang buru namion patudu maho molo tuppe si laiki homa namadadaton ingok may si Horus nalubi si Goi nalonga ima nabuhi pasatokku asabuhi hamu toktong denggat-denggat tujuan nyaron songonima nabuhi putar pasatami mau liate jadi songon nok tatai sonong ni pabua muna tuami pasaton nami ma onom sian onom bulungan ma ulos sian hula-hula naposo tur bulungan ma sian hula-hula paupu mau liate Mauliat madihamu amang boru nami marga upung sunggu di son nunga rohami hula-hula naposo muna marga gulteb nunga marna tapak kami di poguni alamam muna di partikianon marsiala may tutu di naong saurmatua amang boru nami setongam ni bagas muna ima opu pincen doli di laos di bagas partikianon ma di patu pahamu ulaon ada mangema ima adat parsar matuau ni opu pincen doli alani amang boru adong do di buah kami di son songon adat nami ima hargue pir asa dohorom amang boru di hata ni hargue pir na pinasa nami tuhamu udang si butong-butong otik si pir ni todi asa pir mapoki baul-baul pasalongan pir matodimu saluhut pinopar amang boru nami opu pincen dolion luju-luju ma nang aka pasamotan asa dohorom ma musetang yang nami amang boru tu saluhu pinopar ni amang boru nami opu pincen doli dohot aka namar dongat tubu asa tibo tiang ni rumah uti buado tiang ni sopo di naung gabe saur matua amang boru nami opu pincen doli sayu gabe amma hamu saluhu pinoparna aka nau poso mesi tabatua ma parligoman si boro de batama silet tua horas mahita tutu saluhu di parorot asa sistiti ma si hopa golang-golang pangarau na molo tung songoni pe amang boru hargue pir na boy tarpas pahami
saya mata debatama namanggohi pasu-pasuna. Laos dibuat kami do ulus si tangko rabut, ulus si toro rabut amang boru, orang bulung ma nalau si patu paun nami. Alai do suruhat amang boru tarsonom makorsek ni pardalan ni ulus naonomi. Sada mai tu hela nami do boru nami, sada mai tu pahoppu nami, sada mai parsagoman tu namartino dohon tu hela nami, sada mai parsagoman tu iboto ni lain nami. Sada may parsagoman tu pahopus yan anak. Sada may parsagoman tu pahopus ya puru. Onom. Songonima pangaturi ulos yang kami hula-hula na poso marga gultop sidop boti. Udut yamu mama amang boru. Mula te tulang. Olo tulang asa mangara diak kita daju pasatawi mamuse nahu parsangapi hami. Hula-hula nami na poso sinaga. Sarong mahamu tulang gabehera sisadasu. Mauliate mari Tuhan, mauliate dihita saluhut. Asih holongna takas tapai daida. Dinamamuk kaulonok kamu sahat tutikyo. Ya hami hula-hulamu marga sinaga. Didokon doho jauh-jauh. Dinaro buah-buah tu hami hula-hula na poso marga sinaga. Mabain ada ni amang boru nami mahamu hape. Ima dinaung saur matua amang boru. Marhiti sianima di haroro namion hami marga sinaga. Songon akkahat na parjului. Adong do tutu di buah kami. Eme namar ludu. Dohot boras sipiritondi. Dohonon nami ma songon idok ni si tua-tua. Eme si tabatua ma perlinggoman ni si borok. Amat tadi batama si lihat tua. Horas maho pinoparni amang boru nami audo tau nama maranggi di parorot. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muhamu salu na jomuk-jomuk manangak kapas samotan. Songonima amang boru hata boras pirna pinasahat nami tu hamu dia palatikyon. Las marohamu nagabe majalo na pinasahat nami. Marhite siap persatuan ni amang boru namion. Di bagas tamiang nami asa martamiak kami atong tua mata na martua di bata suang songoni hamu pinopar ni amang boruon ibuak kami ulos si gajang rabu onom marhite siani anggiat martinangi mata di bata ditangihon maak katamiang munang tamiang nami ido sedok na tua-tua balgati yang ni rumah balgati yang ni sopo ngagabi amang boru nami on nama tuaon sayong gabi mahamu pinopar na nauposo. Songo pardalan niulus na boy pasaton nami di apalatikyon. Sada mayan not to hela nami buru nami. Sada ma tu pahoppu nami. Sada ma hela nami na marhaha marangi. Sada ma tu ibotona parpungwa saluhut. Sada ma parpungwa pahoppu anak pahoppu boru. Sada ma parpungwa tunini dohot tunono. Ima pardalan ni ulus na orom na pinasahat nami. Molotuk songonipe na boy tarpasakat tami. Tami yang nami matong tua mata na martua di bata. Saya ditamiakom maka si gajang umur hamu saluhut na marhite-hitehun na pinatuba namion. Sayang diat na mamasuma mata di bata di hamu saluhut na. Hinorhon ni ulauta di apalatikyon. Molotuk songonipe. Hata siak kami. Hula-hula na poso marga sinaga. Las marohamu. Mauliate manang nituhatta. Songoni may pasakat tami tuhamu. Wah dihita namar-hamaranggi marlega-lega tutur hahanami sehan. Wah dos marohatta asa tabangido sudah. Siaha maralus jo. Lasami mamangido tortorta siap puda sinaga. Wah. Edo dihamu parmusik nami. Lau pasa uros mahami siap hula-hula na poso sehan gultom do sinaga. Suak songani hula-hula ni paopu. Ala sadu urut dohami nakaning. Sara tortor dohami boloboy. Lasat deho nate. Kebetulan suasana natalon. Halalas ni roha godongi mabay. Lasat dehon. Parjolo masyahan. Dehok kita. Halalas ni roha godong. Nahu
songoni man abui upasa atami amang buru ulos nagajang ulos si toro orabu anggia matutu dilian tuata ungur nagajang do si toro pinopar hamu sudi peparan ni amang buruku opu si Vincent ima Mola tema tulang dihamuna huda-huda nami siahan siap paromeku. 3 horong nak kining sahatu huda-huda nami naposo gultum. Sahat mamuse tu huda-huda nami sinaga. Huda-huda ni pahopu siahan. Tulang na burju na tulang na ulilagu. Tupak maton di muna. Dohonon nami matong. Na tulang na burju. Ulos na tinonon munay. Ima nagabe ulos na gajang. Ulos na tinonon munay. Ima ulos sitoro rabu. Pangidon nami atong. Songon meme munay do tulang na tulang. Anggiat tuktio mul di subur. Los gajang nangay di bondar. Marhiteho tupak koniton di muna. Di udah saruma tua di bagasa saderion. Tuhamuna huda-huda nami naposo mari pangalapan. Sai siga jangumur mah kami saruna. Lumobi pinopar di dahaga puvin sedoria pusugu. Jala si toro pinopar. Na tulang na burju. Do dihamur tulang na lagu. Dang alani godang na gabe ni lojong. Dang alani otina gawe tina modik kemari tinggal. Raza nami tulang na burju. Didok na tua-tua. Si titik si hopa gorang-gorang metong anggo pangarahu na. Otik sosadia sombari nami tua musa luna. Hula-hula nami naposo. Saya tuhatta mana manggoki pasu-pasuna. Emma tutu molotuk pehertangan marsomba. Raza nami sen hami hasuhuton. Las marohamuna tupak maton dibu. Amang nama lo nami batar guru batar hundul. Asa rohami manobba hula-hula nami naposo. Padamang manahob bartusi. Las